Igama ndinguNkanyezi, obam ubuhlungu endibuvayo enhliziyweni yam abuviwa nangubani na. Esami isikhalo asiviwa nangubani na. Sometimes ndinokuzibuza ukuthi ndiyawuze ndibalekele kubani na, ndiyawuze ndikhalele kubani na. Obu ubuhlungu bulapha kum enhliziyweni andikwazi nobuchaza. Ndithi mase ndiyicinga yonke le ntlungu ndihlelwe zinyembezi. Mna andifuna uxoka, i-depression yatake over. Obam ubomi sendiphila nje kuba kuphilwa. Kunamaxesha ndivele ndifikelwe zinyembezi, ndibe nemizwa endingakwazi nokuyicontrola. Ngemanye amaxesha ndiye ndiwishe ngongase ndilale ndingaphinde ndivuke, qha ndiye ndicingela abangasemva ukuba bawuphila njani na. Intloko ihlezi izula njalo icinga iingcinga ezingenampendulo. Ndiyazibuza ngabe wena Thixo na eyam imithandazo uyayiva na, okanye bakhona abo bakhethayo apha kuthi na. Eyethu imithandazo yawuze ifike nini na. Mna kwelam icala xa ndithetha inyani, naba bazixhomayo bazibulalayo bazenza zonke izinto andibablame, bonele. Emhlabeni kunzima, andifuna uxoka. Intlungu esijongene nazo sibancinci zingapho kwengqondo. Wena Thixo unguThixo onjani owenza abantwana mawugqiba ubaleke uyohlala ezulwini? Mna Thixo andifuna uxoka, ndiyakublame.